pagbati hanbasuni nga agin inantos ahay hain tawla an himaya nga testigo san langit ug tunaay pagsering ka nga laumi adton gugmang nga diri mabalhin kayan kalipay nga hingyap handughan nagilalauman an akong kalag ginhilom ko an pagbati hanbasuni nga aging inantos ahay hain tawla an himaya nga testigo sa langit ug tunaay nagsiring ka nga laumi adton gugmang nga diri mabalhin kayan kalipay nga hingyap handughan nga gilalauman an akong kalag ugong makuhain ka hingyap an akong kalag dumagay pastilan gugma nga haladhain nailog kapag kita kung hiyak ko ay mag-aroy ahay hinigog makuan kalipay ko hain na o kung makuhain ka hingi